Dimma kana? Ini dia tim Sonar Muda, guys. Èlang, wah. Tim Sonar Muda. Ini sapinya, guys. Untuk tim Sonar Muda. Kan ta' arapa sakonè'. Ini Pak Hendri, dâ' kana. Pak Hendri. Ya, dân roma. Ngaraè, bânnè, bânnè. Bânnè. Wa, wa, sè sèttong. Sè sabbhân dhu, sè engko' dessa'an dhu. Iyâ. Marè, Yat, boh. Abâ' engko' nyuting, Yat. Ta' patè possa' pessennan, rè. Hah? Ta' patè possa' pessen. Ma' bângka', Yat. Enjâ' ta' ghighir. Kita anu, ya. Arapa? Enjâ' ra. Ya. Èberri' sapa bân, jâ? Anu, oh. Ya. Pakatasan, Yat. Kok sè aman polana kok aku ya. Kok sè Tang di bus-bus kabbhi ya, cepok dia. Tadi kan anu, cekak. Dinna' ya? Iya. Kok sè ting lebbur neng ngaji. Oh, ngeber. Bilik. Orèng kok bilik. Ollè la, marè. Jadi ini ya, dua pasang, teman-teman, masuk semua. Sè dimma? Oh, iyâ, iyâ, ngarang. Sè ta' dâpa' 3 mennit, cè' bâtes 3 mennit. Kènè' jâgâ mata kok ghâbâl. Oke ya, teman-teman, buat yang mesen foto, pas dhuli kala', dhuli tebbus kèna, jhâ' ghun mènta malolo kèna, ca'an. Orderan bâk seppè. Bânnè jhâ' rèng foto sapa? Ta' jadi jhâ' rèng video ghun nyaman mènta. Video rèng ghun nyaman mènta. Oke. Video. Kirimnya masih. Wassalam. Ku ta' feel rajâ dimma, Pak? Video. Oh, pala. Waduh. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siapanya, Bro?